Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sahabat Al-Quran dimanapun Anda berada yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah kita berjumpa kembali dalam rangka membumikan ilmu Al-Quran, yaitu dalam hal ini adalah ilmu qiraat, yang mana pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang usul daripada riwayat Imam Warsh. Akan tetapi sebelum kita masuk ke dalam usul, kita akan mempelajari siapa beliau itu Imam Warsh, supaya kita lebih kenal dan juga bisa mengambil istifadah, faedah daripada pengalaman-pengalaman keilmuan beliau, sehingga kita bisa mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari kita. Imam Warsh ini adalah salah satu rawi daripada Imam Nafi' al-Madani, yang mana yang satunya itu adalah Imam Qalun. Imam Warsh sendiri ini beliau termasuk ulama ahli qiraat yang meriwayatkan dari Imam Nafi' dengan bacaannya yang sangat bagus sekali dan terkenal dengan kelihayannya, dengan kepandiannya di dalam hujjah, di dalam ilmu qiraat. Imam Warsh beliau lahir pada tahun 110 Hijriah. Itu di nama sebuah kota namanya kota Qoft, yaitu di negeri Mesir, yang mana nenek moyang beliau adalah orang Tunisia. Itu dari daerah yang bernama Qurawiyun, Al-Qurawiyin, yang ada di Tunis. Imam Warsh sendiri tentunya dengan perjalanan ilmunya, beliau adalah seseorang yang hidup di keluarga yang agamis, hidup di keluarga yang mana orang tuanya sangat memperhatikan dengan pendidikan Al-Quran, sehingga beliau bisa mempelajari ilmu Al-Quran sejak dini. Imam Warsh beliau terkenal dengan sebutannya, julukannya, yaitu Imam Warsh itu sendiri, yang mana asli daripada nama beliau itu adalah Utsman bin Sa'id bin Abdullah. Utsman bin Sa'id bin Abdullah ini adalah nama asli daripada Imam Warsh. Adapun Warsh sendiri ini adalah julukan yang diberikan oleh guru beliau, yaitu Imam Nafi' ketika beliau belajar di Madinah. Warsh ini artinya banyak. Ada yang mengartikan bahwa Imam Warsh ini berarti adalah sebagai burung merpati yang berwarna putih, atau sejenis burung yang warnanya putih dari jenis burung merpati. Kemudian ada juga yang mengartikan itu adalah suatu makanan yang terbuat dari susu yang warnanya putih. Konon ada yang memaknai atau memberi nama yaitu keju. Ada juga yang memberi nama bahwa Warsh ini adalah dijulukan kepada beliau karena badannya yang kecil. Bahkan ketika berjalan kaki ketika berjalan kakinya itu kelihatan. Jadi kelihatan agak tinggi, sehingga ini oleh gurunya disebut sebagai Warsh. Asli daripada Warsh ini adalah Warshan atau Waroshan. Nah, kemudian disingkat menjadi Warsh. Dan beliau sangat bangga sekali dengan julukan ini yang diberikan oleh guru beliau, yaitu Imam Nafi' rahimahullah. Beliau belajar qiraat daripada qiraatnya Imam Nafi', itu memang keinginan beliau sendiri, yaitu setelah mendalami ilmu-ilmu bahasa, ilmu-ilmu qiraat. Bahkan beliau sebelum mempelajari qiraat dari Imam Nafi', beliau mempunyai qiraat sendiri. Akan tetapi setelah beliau belajar dari Imam Nafi', beliau malah menjadi populer dengan bacaan yang belajar dari Imam Nafi' yang ada di Madinah. Beliau datang ke Madinah pada tahun 155 Hijriah, memang sengaja ke Madinah untuk belajar qiraat dari Imam Nafi'. Beliau datang ke Madinah langsung menuju ke masjidnya Imam Nafi'. Akan tetapi beliau mendapatkan kondisi Imam Nafi' pada saat itu, masjid yang ada di dalam masjid Imam Nafi' tersebut dalam keadaan atau kondisi
sangat ramai sekali. Muridnya sangat banyak. Konon ada 40 murid. Sehingga beliau duduk di paling belakang. Nah ini membuat beliau, wah ini kalau seperti ini ngantrinya banyak. Beliau selang beberapa hari mendekati atau menanyakan siapa guru senior daripada Imam Nafi'. Guru senior daripada Imam Nafi', beliau menemukan ada seorang guru senior namanya Kabirul Ja'farain atau Ja'fariyin, Kabirul Ja'fariyin. Ini adalah salah satu guru Imam Nafi' yang senior. Beliau mendekati kepada Imam Kabirul Ja'farain, beliau berkata, wahai ya Syekh atau wahai Imam Kabirul Ja'farain, saya sebenarnya ingin belajar langsung kepada Imam Nafi'. Saya datang dari Mesir tidak lain hanya untuk belajar kepada Imam Nafi'. Akan tetapi jumlah muridnya yang sangat banyak. Saya terkendala tidak bisa langsung belajar kepada beliau. Akhirnya Imam Kabirul Ja'farain beliau punya inisiatif untuk membawa Imam Warsh, yaitu untuk menemui guru beliau yaitu Imam Nafi'. Pertama kali secara langsung sowan kepada beliau, dikenalkan, wahai Imam Nafi', kata Imam Kabirul Ja'farain, ini adalah seseorang namanya Uthman bin Sa'id bin Abdullah. Beliau datang dari Mesir, tujuannya hanya untuk belajar qiraat dari engkau ya wahai Imam. Ya sudah kalau begitu, lebih baiknya beliau atau dia Imam atau Uthman bin Sa'id bin Abdullah, dia langsung tinggal saja di masjid kita, Masjid Imam Nafi', yaitu yang mana setiap hari nanti akan bisa belajar langsung dengan saya. Dengan berjalannya waktu beliau setiap minggu bisa khatam dengan Imam Nafi', dan akhirnya dari situ dengan berkali-kali beliau khatam bacaan yang diajarkan oleh Imam Nafi' kepada beliau, akhirnya beliau menjadi orang yang sangat mutqin di dalam bacaannya. Akhirnya beliau pulang ke Mesir dengan membawa ilmu yang diajarkan oleh Imam Nafi' dan menyebarkan ilmu tadi, qiraat tadi itu di Mesir. Dan ini perlu diketahui bahwa bacaan Imam Warsh ini adalah bacaan yang memang tentunya berbeda dengan bacaan yang lain. Banyak sekali usul-usulnya atau dasar-dasar daripada riwayat Imam Warsh, sehingga termasuk bacaan yang banyak kaidahnya. Akan tetapi banyak orang yang menikmati dengan bacaan Imam Warsh yang sangat enak sekali, sangat merdu sekali. Kalau didengar itu sangat membuat hati kita itu sangat rindu dengan Al-Quran. Sehingga di sini bacaan Imam Warsh masyhur ada di Maghribi atau di Maroko, di Tunisia, di Mauritania, dan juga di sebagian negara Nigeria, dan juga di Libya, dan juga ada di sebagian Mesir. Karena memang beliau asli daripada negara Mesir. Dan sampai sekarang masih sangat banyak orang-orang yang bisa membaca dengan Imam Warsh, terlebih negara-negara tadi yang kita sebutkan. Nah ini sedikit daripada kisah daripada Imam Warsh, yang mana beliau termasuk ulama ahli qiraat yang sangat masyhur, yang ahli hujjah di dalam bahasa dan juga di dalam qiraat. Dengan kegigihan beliau, dengan semangat beliau, semoga kita bisa terinspirasi dari apa yang telah beliau lakukan, yang beliau berikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.